Армасыз кымбатты көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы студияда мен Анжел Мухитовна. Қазақстандық Андрей Голубев жұптық сынды Стокгольм АТР 250 турнирінің чемпионы атанды деп хабарлайды Казинформ. Қазақстандық теннисші украиналық Денис Молчановпен бірге финалда үндістандық Юки Пхамбри ұлттық-британиялық Джулиан Кэшпен бас жүлдені сарапқа салды. Қазақстандық украиналық жұп 7-6, 6-2 есебімен жеңіске жетіп чемпиондық атаққа ие болды. Маңғыстау облысында бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу күніне ора 2860 ағаш отырғызылды деп хабарлайды Казинформ. Көшетегі науқана аудан қалалардан барлығы 1060 адам қатысқан. Олардың арасында мемлекеттік мекемелер мен қоғамдық ұйымдар өкілдері, бұқаралық ақпарат құралдар қызметкерлері және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемелерінің жұмысшылары бар. Ауырай болжамына назар салайық, Мөртік ауданында күндіз 5 градус, түнде 1 градус. Алға ауданының ауа температурасы күндіз 8 градус, түнде 0 градус. Хамта ауданында термометр бағаны күндіз 8 градус көрсетсе, түнде минус 1 градусы көрсетеді. Бадамшада 8 градус күндіз, түнде 2 градус. Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 12 градус, түнде 5 градус. Нордглас ақтөбе қоймасында автомобиль шиналарының ең үлкен ассортименті бар. Қолайлы бағалар, жеңілдіктер мен акциялар. Кәсіпкерлер төлемі қабылданады, ең жақсын және ең сапалысын таңдаңыз. Нордглас ақтөбе штоника атқыштар дивизиясы 24-та. Байланыс нөмірі 801-724-0026. Қазіргі заманғы компанияларды есепшісіз елесету мүмкін емес. Ал бас есепші жұмыстан шықса, оның орнына лайықты маман табу үшін уақыт керек. Ай сайын жүздеген кәсіпорын басшылары осы мәселеге тап болады. Егер сізде есепші іздеп жүрсеңіз, онда сізге профсервиске жүгіну қажет. Профсервис Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында қызмет көрсетеді. Олар сіздің салаңыздағы маманданған кәсіби мамандар командасын ұсынады. Құрметті көрермен, ракета скул мектебіне қазақ тілді топқа қабылдау басталды. Баланы сөзге шебер, көпшілікпен тіл табысы беренгенін қаласаңыз, онда бізге тіркеліңіз. Біз үйрететін бағыттар ораторлық өнер, көпшілік алдында сөйлеу шеберлігі, сөйлеу өнері, кадрдағы жұмыс, блогинг, тұлғалық өсу, баланыз бізден бірге жұлдыздай жарқырасын. Байланыс нөмірі 876-790-2580. Ақтөбе қаласында 13 қазаннан бастап 5 қараша аралығында үлкен ресейлік цирк Шапито экстрим арена планетадағы ең қаһарлы жыртқыштар атты жаңа бағдарламамен келді. Цирк күмбезі Далида центр автотұрағында орналасқан. Жұмбақ цирк күмбезінің астында сіздерді күтеді. Әуешілер катушкалардағы эквилибрист, орыс экстремінің королі Пак мырза, көзі байланған арқамен үлкен цирктің астындағы қорқынышты серуеншілер, Гарри Блейдтің өліміне әкелетін өрт шоуы, орт танадысының ішіндегі от пен адамның бірлестігі, планетадағы ең қаһарлы жыртқыштар және тағы да басқалар. Бүкіл шоу сіздермен ең көңілді клоун Моля болады. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, Ерлан Клендер сауда үйінде сіздер Ақтөбе қаласы бойынша ең төмен бағамен клендердің үлкен ассортиментін таба аласыз. 20%-дан 50%-ға дейін жеңілдіктер бар, Түркия елінен тікелей жеткізулер. Өте жақсы сапалы клендерді төмен бағамен сатып алыңыз. Біздің мекен жайымыз Махамет Өтемісова 120. Осымен жаңалықтар легі тәмам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.